أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Рузбан хьалхара деш долу суннат ламаз лаций алахьара. Рузбан хьалхара деш долу суннатех лаьцна къамел дан волавелча, сарралц дийца хабар ду, хӀунда аьлча къийсина вопрос долу дела. Вай мазхабехь, малики мазхабехь суннат муаккад, раватибаш лоруш ду. Делкъа ламазан хьалхарий, тӀаьхьарий санна, рузбан ламаза хьалхара ши суннат дара, иза раватибеха дезачу чӀогӀачу суннатех лоруш ду. Хьанафи мазхабехь, вай мазхабехь те. ХӀунда церан далил шу ду, Ибн МасӀуд диъ ракаӀат деш хилла. Сахьихь долуш хьадис ду. Ибн МасӀуд диъ ракаӀат муха до пайхамар елла бакъо йоцуш аьлла, шегара хӀумаш лело йиш ма яц сахьабичунна аьлла, аса тӀетевжина цхьа далил и ду. ШолгӀа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла дош ду: «ما من فريضة или ما من صلاة مفروضة я مكتوبة», цхьа а цхьа перз ламаз ма дац, «إلا بين يديها ركعتان», шена хьалха суннат, ши ракаӀат суннат ламаз долуш бен аьлла. ТӀаккха рузба и санна перз ламаз ду, цунна хьалха, цундела оцу тӀетевжина и далил лаьцна. Хьанбали мазхабехь болчара прямой пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, рузбан хьалхара аьлла цӀе ца яьккхича, чӀогӀа суннат ца лору. Но диъ мазхабе барт хиларг хӀун ду? Массо а мазхаб ши суннат да дац хьалха бохург и дош къобалдеш дац цара. Массара суннат ду боху. Разногласие тен тхьо, чӀогӀа суннат ду я дац? То есть термин ратиба олу цунах. Постоянно пайхамар лелийна суннат ду и, я просто суннат ду иза, малхбуза ламазан хьалхара санна. Иза хӀора дийнахь дан йиш йолуш ду. Я и суннат ду иза, я ратиб суннат ду иза. Просто и термин ю-кх цара къуьйсург. Ратиб ду, я просто суннат ду, я чӀогӀа суннат ду. Кхин разногласие яц. Цундела и рузбан ламаза хьалхара суннат дац бохуш лелар, иза цхьанна а Ӏелимтага аьлла дац, и хаза нехан санна галдаьлла. И нийса нахана дӀадийца ца хаар дуй, и нийса нахана дӀадийца ца хааро молодёжь къаьстина галъяьккхина оцу тӀехь. Вообще ламаз да дац моьттуш бу рузбан хьалха. Цундела тоьлуш долу дош, далило толуш дерг, дукха Ӏелим нах юхабевлла рузбан хьалха чӀогӀа суннат дац бохуш болчу дашах. Дукха Ӏелим наха юха язйина жайнаш, современный хилчара даш. И бакъ ца хилла, таллам кӀезиг бина хилла оха. Сахьабаш, пайхамарера охьаеана асарш хьаьжча, оцу хьалха ламаз ца деш хилла ца хилла. Иштта хьал ду цуьнан. Цундела ламаз дац бохург бакъ дац, къуьйсуш дерг суннат, чӀогӀа суннат ду я просто суннат ду, и ду.